Tipra Motha bai BJP ni urpatimung wngkha Tulasikhor bai Kobjak Bon Bazar ADC village ni under ni ponchayat ni chairman song bai. এখানে তো প্রবলেম বলতে কিচ্ছু না, এখানেও আমরা এই বিগত দিন ধরে যে করোনা মহামারী চলছে, এটার লাগি মানুষে ঠিকভাবে ইয়ে করতে পারতেছে না, খাইতে পারতেছে না। এলাকার লোকেরা আইছে, মাছ টাছ ধরবো, দুইটা কিছু নিব। আমরা তো জানি যে বর্তমান সময়ে পঞ্চায়েতের মধ্যে কেউই নাই, বিজেপি সরকারও নাই, ইয়র সরকার নাই, এখানে কোনো পার্টিগত কোনো ইয়ে না, এখানে সাধারণ লোক এখানে আইছে, আইয়া এখানে ইয়ে করা হয়েছে। তারপরে এখন দেখা যাইতেছে যে মোতার যে কিছু লোক আছে, তারা এলাকাবাসীরে বাধা দেওয়ার চেষ্টা করতেছে। তো এটা সাধারণ মানুষ, কোনো খাওয়ানোর কিছু নাই। এখন সাধারণ মানুষ এখানে আইছে, এখানে আইয়া তারা কিছু একটু জাল টাল ইয়ে করবো কইরা, কিছু মাছ টাছ পাইলে কিছু খাওয়ানোর একটা ব্যবস্থা করবো, এটার লাগি সবাই আইছে। তো এখানে দেখা যাচ্ছে মোতার যারা আছে তারা এটার বাধা সৃষ্টি করতেছে। তো আমরা দেখছি এর আগেও এখানে কিছু কথা হইছে যে তারা আমরা কইছে যে পারমিশন আছে, ইয়ে নিছে, কিন্তু দেখা গেছে যে কিছুদিন আগেও তারা মাছ ধরছে, এটার মধ্যে মাছ ধরে তারা বাজারে বিক্রি করছে, ওই অন্য জায়গাতে বিক্রি করছে। ওইখানে যারাই আইছে, বিক্রি করানোর লাগে না, এখানে জাল টাল টাইনা কিছু মাছ টাছ, যেহেতু লকডাউন চলছে, কিছু খাওয়া দাওয়ার লাগে। Chwng to Tipra Motha phaimani pore, chwng to ponchayat, chwngno ponchayat chwngno hapjak, chwngno joto kisu ponchayat ni ban tongo. Amo ponchayat ni ban char pasta rok tongo, bagan tongo. Chwngno joto kisu o jaga chini odhikar, chwngno o jaga sason khlai tongo ponchayat o. Tini khena katomo BJP rok pukhuro phaiwi a romna bagwi phaio borok jal rok tulaiwi. Hingke chwng phaiwi naiphaikha borok tamo latha rok twijak, dao rok twijak. Da bai se tani khamo chini kormi ni uporo. Oboni pore o jaga kok salaikha, wnglaikha, oboni pore BJP ni neta rok phaikha. Phaimani pore o jaga kok rok salaikha, kisa wnglaikha. Hingke bongni bwswk si sahos, borok je bahai khe chini sason, chini odhikar o, chini ponchayat o tong tongmano bahai khe borok mohai khe pukhuro phaiwi mo khe jal twi aro abro aro no phaikha borok mo bwswk si bongni sahos. Borok actually borok kun naiya, borok ei dorbar naio, borok walai sulai naio, omono chwng kintu shanti sringkholota naio, jahate chini Bonbazar ADC village kaham khai jahate susto bhabe kaisa jotono miliwi family khe kaisa tongnani chwng omo naio, kintu borok hwnkhe mohai naiya, borok hwnkhe jotono ei walai sulai samna sok bunani tannani mohai mangno, hwnkhe chwngbo tei bwswk soijo khainai ba, chwng bahai khe chini ponchayat ni pukhuro chwng bongno aromni tonna ba chwng. Hwnkhe chwngbo tini chini kormi rok twi chini youth ni borok tongo, chini wngko tongo, block member tongo, borokno twi chwng tini phaikha, phaimani pore chwng o jaga kasulaikha, walailaikha, kisa wngkolaikha, borok jotono latha rok, da rok twilai si borok hallaijak, tanna rok hwnwi wngkolai, hwnkhe omono tabuk salai wngkolaiwi bono saka chwng totally pukhuro arom manglak, totally pukhuro arom manglak. O jaga aromna himbo je saimbo chini ponchayat ni chini Tipra Motha ni borok si romna o jaga, chini Tipra Motha ni odhikar o tongo o jaga, chini Tipra Motha ADC ruling o tong tongo. Aboni pore chwng a jaga phaiwi borok bai kok rok salai wngkoi pailaikha ta kosto mosto khe.